Tidak semua warga memilih untuk tinggal di posko pengungsian. Banyak di antaranya yang mendirikan tenda-tenda darurat sendiri di depan bekas rumah mereka yang berada di pinggir jalan raya. Nah, saat ini kami berada di Jembatan Kuala Simpang, tempat didirikannya tenda-tenda pengungsian. Anda bisa lihat di kiri kanan saya, ini berjejer puluhan tenda yang dibangun oleh BNPB. Posko pengungsian di sini dikhususkan bagi dua desa, yakni Desa Sukajadi dan juga Kota Lintang, yang posisinya ini berada di pinggir sungai. Dan kedua desa ini menjadi desa yang parah terdampak oleh bencana banjir bandang kemarin, di mana kalau menurut pengakuan warga, beberapa di antaranya yang kami tanyai, dari ratusan rumah yang ada di sana, kini hanya tersisa belasan. Bisa lihat di sini ada satu keluarga sepertinya yang sedang berkumpul. Permisi, Ibu Bapak, Assalamualaikum. Saya Tanti dari Fakta TV One. Saya duduk sini boleh Pak? Boleh. Duduk. Habis makan ini? Iya, duduk aja. Oh, duduk aja. Sambil minum teh. Minum teh. Di sini, di posko sudah berapa lama Pak? Kami di sini baru 3 malam ya, sama malam ini. Karena yang buat posko ini itulah aparat tentara ya. Jadi begitu dia buat ya kami mohon tinggal di sini ya langsung diizinkan ya terus langsung di sini. Oh gitu. Sebelumnya tinggal di mana? Sebelumnya saya tinggal di Kota Lintang bawah itu. Kota Lintang. Bagian tengah. Karena ada lumpur juga, depan rumah hancur, belakang hancur. Sekarang di posko pengungsian apa saja Pak fasilitas yang didapat, bantuan-bantuan mungkin? Ya alhamdulillah masih bisa lebih nyaman lagi lah daripada yang itu kan. Ketika masih darurat ya sendiri. Masih darurat tuh karena tidur pun pinggir-pinggir jalan gitu. Naik pindah lagi gitu. Kalau di sini dikasih apa saja Pak? Dapat apa saja? Ada juga dikasih makan pagi, makan siang, makan malam gitu kan. Tapi kan nggak mungkin selamanya kayak gitu kan. Pak, udah tahu belum tapi rencananya posko ini akan sampai kapan? Nah itulah yang belum tahu, makanya kami pun nggak mungkin di sini terus kan, otomatis kan ini kan jalan kan dipakai juga. Terus gimana? Jadi mau kami pindah di tanah kami pun masih lembek yang lumpurnya. Ya kami nggak tahu bagaimana. Kalau malam kan di sini di posko pengungsian, kalau siang aktivitasnya apa Pak? Kalau siang kami aktivitasnya kan belum bisa bekerja nih, karena pajak pun masih ini belum steril. Jadi orang pun masih di jalanan jualan. Nah, kalau saya kan kerjaan saya kan ibaratkan pembantu daerah juga, tukang parkir. Nah, jadi macam mana kami mau bekerja? Lumpur di situ banyak, pajak pun masih berlumpur. Nah, itu orang jualan pun nggak ada, yang jualan apa lengkap itu belum ada. Rencana nanti ke depan Pak, kan tadi Bapak bilang nggak bisa selamanya tinggal di posko pengungsian. Terus gimana nanti ke depan? Ya kalau bisa ya kayak mana ya? Kalau bisa ya diusahakan dikasih tempat lah kan, supaya jangan kena lagi kan musibah kayak gini ya. Itu aja yang harapan kami supaya bisa tempat tinggal yang layak lah. Sejak posko kesehatan ini berdiri, sedikitnya sudah ada 700 warga yang datang untuk berobat. Keluhannya bermacam-macam, mulai dari sakit gatal-gatal hingga menderita infeksi saluran pernapasan atas atau ISPA. Kami sudah bersama Dr. Astrid, salah satu dokter yang berada di posko kesehatan yang ada di pengungsian Aceh Tamiang. Dok Astrid, sejak posko didirikan sudah berapa banyak pasien yang datang ke sini untuk berobat? Kurang lebih dari awal sampai sekarang ada kurang lebih 700 orang, 700 hingga 800 orang. Dari 700 hingga 800 orang ini, apa sih keluhan yang paling banyak diderita oleh pasien? Oke, yang pertama adalah infeksi saluran pernafasan atas atau ISPA, yaitu batuk-batuk biasanya. Karena di sini kan debunya banyak banget ya Mbak, bertebaran, dan
sangat mengganggu untuk inhalasi sehingga pasien banyak warga yang batuk. Kemudian yang kedua diare, karena di sini belum ada air dan kebersihannya sangat kurang sehingga banyak masyarakat terdampak di sini yang diare atau mencret-mencret. Yang ketiga itu gatal-gatal, karena juga mereka tidak bisa cuci kaki dan kakinya terkena lumpur sehingga banyak yang gatal-gatal dan jamur. Kemudian selain itu juga ada demam, panas, lalu banyak juga kalau di posko kami itu kami ada banyak yang trauma terkena benda tajam seperti terkena paku, terkena seng seperti itu, dan untungnya di kami kita bisa melakukan penjahitan, jadi dibersihkan oleh dokter kami, kemudian dibersihkan, dijahit dan ditutup lukanya seperti itu. Masalah ketersediaan obat, fasilitas kesehatan mungkin di sini seperti apa? Ya, untuk ketersediaan obat memang kami kadang ada beberapa yang kurang untuk 4 penyakit tadi termasuk ispa, batuk, kemudian diare, kemudian panas, demam dan gatal-gatal itu yang sangat banyak butuhnya kita. Jadi kadang kita harus lebih banyak menerima obat dan justru sebenarnya kami masih kekurangan obat sih Kak, untuk yang